Nous sommes à J-1 de la Saint-Sylvestre. Pour la deuxième année consécutive, il sera marqué par la Covid-19. Des Mauriciens n'ont pas le cœur à la fête après le décès de leurs proches contaminés au coronavirus. Les maisons seront bien nettoyées, mais il n'y aura pas de pétarades ou de fête familiale. Le réveillon du Nouvel An sera un jour comme les autres pour ces familles endeuillées. Reportage signé Didier Rose. Tejasvir Bundoo de Poudre d'Or Hamlet a connu trois morts dans sa famille du coronavirus. Et même s'il garde le sourire, le cœur n'y est pas à la fête. Pour lui, ce sera un moment de réflexion qu'il partagera avec des membres de sa famille. Pou nou, pou mwa personelman, se pa enn moman kot nou relax, kot nou pou amize sa fin dane la, me li plito enn moman de refleksion. Enn refleksion parski nou'nn perdi nou bann pros, e dan boukou fami ki'nn perdi zot bann pros, nou bizin panse kouma nou fer lesoz in the new normal, kouma nou dir. Avek lafami, mo mama, mo papa, ma ser, mo panse enn dezene ou enn dine lakaz mem. Manchina Moutia de Lallmatie peine à retenir ses larmes. Elle a aussi connu des morts dans sa famille, mais c'est surtout la mort de la mère d'une de ses amies qui lui a le plus marquée. Mo pena gran soz a fer, se zis netwayaz ki mo pe fer, kouma mo abitie fer kom dabitid, me reveyon tousala, non. Set ane si non, parski mo'nn perdi bann pros, mo'nn perdi pandan Covid-19, e dayer, dan lafami mem, ti ena kot mwa, ti ena, me boukou, boukou, boukou nou'nn perdi, e mem mo ti ena enn bon kamarad ki so mama, mo ti bien abitie, kan li'nn donn mwa sa nouvel la, ki so mama, li'nn perdi so mama, sa inn donn mwa boukou soufrans. Nou'nn aste lantern, e demin, mwa avek mo misie, nou'nn aste de, e nou pou alim sa pou sinpatiz avek bann dimoun ki nou'nn perdi sa lane la. Pou tou, an zeneral. Quant au travailleur social Danny Philippe de Floréal, c'est par respect pour les familles endeuillées par la Covid-19 qu'il passera ce 31 décembre dans la sobriété, même s'il fêtera aussi son anniversaire. Par rapor a nou bann zanfan ki pe soufer ar bann sante mantal par rapor a zot ledikasion. Kot nou trouve ki boukou zanfan inn bizin res dan lakaz, pa zwenn zot kamarad e pa zwenn tousala. E sa aport enn lot soz. E alor, nou dir, pou tou sa problem ki pe arive parmi bann zanfan, de pli pov o pli ris e o pli eze, e nou dir, nou bizin, kouma dir, et pli sob dan set ane. Savedir le 31 desam, mo laniverser, nou pou trankil sa osi, ant fami, pa pou fer, nou ti abitie zwenn enn de kamarad, petet nou pou zwenn zot, me pa pou ena gran flafla e pa de petar. Nou dir nou ti garson, nou explik li kifer pa pou ena petar par rapor ar bann dimoun ki'nn soufer, ki'nn perdi bann et ser dan zot lavi. Pa pou fer pa enn lantern, petet an memwar de tou sa bann dimoun ki'nn desede, e osi nou sinpatiz avek zot lafami. E nou konn bann pros, nou ena vwazin ki'nn desede. Un réveillon de la Saint-Sylvestre, pas comme à l'accoutumée, de nombreuses familles ont décidé d'accueillir 2022 dans la sobriété en hommage aux victimes emportées par la Covid-19.